selles lühikeses videoklipis me vaatame nüüd seda, kuidas me saame tekitada koordinaattasandile täiesti juhusliku punkti. Milleks see hea on? No, kuuendas klassis, kui õpitakse punkti koordinaate tasandil, siis mõne lapse jaoks on see ikka väga keeruline teema ja nõuab harjutamist. Ja sellepärast võiks siis teha sellise väikese töölehe, et mille abil siis on võimalik need punkte siia tekitada ja laps saab ka siit tegelikult algebra vaates saab ka vaadata, et mis need koordinaadid siis tulevad, aga selle saame ka ära peita. Ja ma nüüd näitan ühte lihtsalt võimalust, kuidas sellist asja teha ilma liigset vaeva nägemata. Kuna meil on tegemist kahe koordinaadiga, x ja y koordinaadiga, siis tekitame kaks liugurit. Ja tähistamegi siis selle esimese koordinaadi siis x-iga, aga me ei vali nüüd sama arvu, vaid me valime juhuslikku arvu. Ja nüüd peab alati vaatama ka, et siis, et millest milleni. No, võtame siis näiteks miinus 6 kuni 6 ja ühese kasvuga. See tähendab seda, et me siin 10 murde ei pane, et muidu läheb nende punktide koordinaatide lugemine natukene keeruliseks. Nii. Üks liugur peaks olema meil idee poolest nüüd valmis ja tekitame siis ka teise koordinaadi jaoks liuguri. Tähistame selle nüüd siin y-iga. Nii, juhuslik täisarv ja võtame siis siit ka, et ei pane siis täisarvu, ei pane, muidu on niimoodi, et me ei saa seda lihtsalt arv, ei saa seda negatiivset arvu sinna tekitada. Las olla see ka siis miinus 6 kuni 6. Nii et miinus 6 kuueni ühese kasvuga, see tähendab seda, et tulevad ainult täisarvulised väärtused. Ja meagi las olla fikseeritud, me ei hakka siin seda muutma praegu. Nii, ja nüüd paneme kirja punkti. Nii et näete, punkt on, punkt B on siis A, B. Nii. Näete, kuna meil on A on 1 ja B on 1, siis eks ole, praegu siia tulid, näete sellised arvud. Teen selle punkti kohe suuremaks, et hakkaks hästi silma, teeme ta punaseks ja paneme no paneme lausa 9 punkti suuruse. Ikka selline pirakas punkt. Ja nüüd edasi. Nüüd meie ei pea selle liuguriga hakkama midagi tegema, aga ma näitan, et ta töötab muidugi, et siis te saate aru, et kui ma nüüd siin näete, muudan y-koordinaati, näete siis siin see muutub ja muudan x-koordinaati, siis see ka muutub, nii et kõik see siin meil töötab ilusasti. Ja nüüd ma teen sellise asja, et ma peidan need liugurid ära ja kohe näitan, et mis moodi seda siis teha saab. Lihtsalt lähen selle liuguri peale, teen iire parema nupuga klõpsu ja näita objekti, võtan ära. Näita objekti, võtan ära. Nii, nüüd neid näha ei ole. Ja kuidas nüüd siis see punkt hakkab siin tasapinnal siis muutuma? Ja vaadake, on olemas vaate juures selline asi, et arvuta kõik objektid uuesti, ehk Ctrl-R. Ctrl-R-iga, näete, kui me klaviatuuri pealt vajutame kontrolli hoiame all ja vajutame R-ile, näete, punkti asukoht muutus. Nii, punkti asukoht muutub. Punkti asukoht muutub. Näete, kogu aeg punkti asukoht muutub. Ja teil pole vaja midagi muud teha, kui kontroll R-iga näete. Hops, hops ja loomulikult, eks ole, nüüd tekib küsimus, et aga laps vaatab siit. Vaat selle lapse vaatamise saab kohe hästi kiiresti siit ka, algul võibki ta vaadata. Saab aru, et näete, et mis koordinaat loetakse esimesena, mis teisena ja kuidas saame. Aga kui me tahame selle ära peita, siis vaatest me saame algebra vaate kinni panna. Näete, algebra vaadet enam ei ole. Ja nüüd, kui me hakkame siin selle asjaga mängima, näete, siis noh, ühesõnaga
piisavalt mängitud , eks ole . et lihtne asi . nüüd , kui tahate algebra vaate tagasi panna , loomulikult saate tagasi panna . nüüd , kui me saime sellise ühe juhusliku punkti tekitatud , siis te saate ju aru , et me saame tekitada ka teise ja saame tekitada ka kolmanda , kui tahame . ja nõnda me võime tekitada näiteks siia koordinaat teljestikku , siia tasandile täiesti juhusliku kolmnurga . ja siis selle kolmnurgaga juba midagi arvutada . või me võime tekitada täiesti juhusliku sirge . näiteks 10. klassis õpitakse sirgevõrrandit . täiesti juhusliku sirge võime tekitada . loomulikult kolme punktiga saab ka parabooli tekitada , aga noh , see on juba natuke keerulisem teema . nii et ma soovitan see asi teil läbi katsetada , kes pole seda kunagi varem teinud . ja loomulikult , eks ole , te võite ka tekitada veel sellise asja , et kui see punkt tuleb , et kas proovite jälg sees , et mida see teeb , ma kohe näitan teile nüüd siin , näete . siis ta jätab alles kõik need punktid , kus me oleme juba käinud . et tekitate , näete siia ühe hunniku punkte ja las õpilased leiavad üles kõik need punktid , mis paiknevad esimeses koordinaatveerandis , teises , kolmandas , neljandas . las leiavad üles kõik need punktid , mille X koordinaat on null või Y koordinaat on null . no siin ühesõnaga võib fantaasiale lihtsalt voli anda . nii et näete , üks väike hästi lihtne vahend , aga täitsa hästi kasutatav . nii et soovitan kindlasti järgi proovida . aga selleks korraks minu poolt kõik .